Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yá cégan dui lombor sual ziya. Ere kempottú ze hás gorí ziya, Bormattún, Bangladecóttún, fanir lane buruk goríyore Malaysia zargói asé de yá. Moloiyó zargói, mastoró zargói, háfezó zargói, bañaló zargói, maiyafuainó zargói, guraiyó zargói, dhoóñró zargói, buraiyó zargói ziya. Tóile ziín niki fanir lane bul loiyóre bidec zargói de asé manúic, híin sórkare ejazot no de, sórkarottún sur goríyore zar deri ziya. Endilla sórkaror onumoti sára, ejazot sára sur gorí Malaysia zoonnan jayes asé naki jayes nái? Yar baade zodi héçe Malaysia zai foóñsiyó de óite gile, foóñsiyóre héçe thiañ foicá hamadde, amodoni goródde, híin ki hálal óibo naki háram óibo? Yián ekká buzíbolla somot deri ziya. Yar baade tin lombor sual ziya, Cék, eçe Malaysia zadde thaimor mazé hodún manúic mori zargói diya, fanir mazé dhufi mori zargói. Tóile mori zargói de manúic híin ki cóhid óibo naki cóhid no óibo? Te yián ekká buzíbolla somot deri ziya. Yián tin lombor sual ziya, Cék. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ar muhtaram sualor juwab. E masala yiánor mazé awwalan, gaire córi hókumotor ejazot sára, nizam sára hijrot goron, íba Malaysia ók, talib elom ók, maiyafua ók, ze honó kiyólla jaiz nái, háram. Bolki bas ahle elom hoódde ki, honíkiya zodi eçe doriyat otóba rasta gáñça mori gilé goi, hoódde Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formadde ki, "Wala tulqu bi aidikum ila tahluka." Kiyólla janor ki nái, hefazotor honó ki nái, sure no. Sofor mazé óit fare doriyat dhufi moribó, óit fare rasta gáñça moribó. Kiyólla rasta íba aman nái, istikrar nái. Lehaza íba zodi endilla gaire córi hijrot goré de óile, íbare hijrot hoó no zaibó, bolki íba sokto gunagar, yián córan háram, jaiz nái, bolki eçe mara gilé íba yáni nizor nofsore nize nize ki goijjé de? Kotol goijjé de hotá yián buzá zaibó. Mani bolki intehar hókum mazé zaibó. Bas ahle elom hoódde. Ere Cékhul Islam Ibne Taimiyya rahimahullah koul yiánore taid goré. Kiyólla tuñí gaire córi hijrot gorí zonor mazé janor hótara. Karon nizor nofsore nize giyar mazé ki dibo, halakiyotor mazé dhali dila de, hótarar mazé dhali dila de. Etolla gaire córi hijrot goron yián córiyotor mazé jaiz nái. Mahma, zeto kisimor zuruf ók goi. Namala to ham nái de ze, añár dase ere kemfor mazé añí tái no fari de, añálla endilla muckil óiye de, en óiye de, zeto kisimor ujuhat táke tók goi, gaire córi hijrot goron yián córan najaiz. Nombor awwal. Nombor sáni, íba gaire córi hijrot goríyore zeçé zará de foóñiccé goi, eçé thiañ hamar, foicá hamar. Te thiañ un keén óibo? Yiánor mutaalliqa ahle elom hoódde ki thiañ zun faiyé, íbar moksod ín halal íballa buliyore. Zodi zeçé ham gorér, mani one malikor hañsé ham gorér, eddin ek thiañr dóre. Mozdur, yáni amel, yáni malik. Duní zonor mabainor mazé ettefak goríyore zodi eçe manúic íbaye nizor mehénnot duk goríyore hamai de thiañ íba, malike zodi ejazot diye dóri, íballa halal óibo thiañ íba. Kiyá? Íbar hijrot ziyán asé yián guná, yián mana, yián haram. Kintu e haram sis yián ó kasab ziba asé, kasbul mal, ere sarayat no óibo, ere transfer ói no zaibo goi. Yián ekkán alok masala, yián ekkán alok masala. Hóde onottu yián dolil asé né ze? Naam. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "Wala taziru waziratun wizra ukhra." Ekkán guná arekkán gunár mazé transfer ói no zagói. Ekkán gunár sababe arekkán, yáni, honikare Allah taala kiyamotor din saza no dibo. Mani ekzone guná goijjé, íbar gunár sababe arekzone saza no dibo, ekká hotá. Tuñí ekkán guná ham goijjó, yiánolla buli alok ekkán guná. Kintu ham arekkán goijjó, yián tuáñlla halal, masalan. Yiánor sababe, yiánor asar ore no foribó de eruwa. Ziyánor giyán alok. Kéyal goijjó né ki hoi? Zibá eçe zaiyóre malik udda amel, mozdur. Íbar maa bainor mazé ettefak goríyore, mehénnot goríyore ze thiañ hamaiyé, yá íba thiañ íba hálal, en hoitó sar ahale elome, kiyólla buli hoilé, gaire córi hijrot goijjé de yián guná, íte asem, yáni mal isim dóra. Íte gunágar hísafe eçe hamaiyé de thiañ íba ítalla hálal, kintu guná, mal isim. Kiyólla íte hijrot goijjé de. Baitta hotár mazé thiañ íba ítalla hálal, incáallah, yiánor mazé honó háraj nái, kintu hijrot zibá, hijrot íba gaire, yáni gaire córi, íba háram, íba jaiz nái. Tesara mosala. Eçe rasta ghátor mazé honikka zodi eçe cóhid óiye de óile, ya fanir mazé dhufi moijje de óile, e surotor mazé cóhid óibo ki no óibo? Yiánor mazé ahale elomor mabainor mazé ikhtilaf. Muttafaq alaihi hádis, Céikhaine hádis ibáre rowayat goijjé, Buhári Córifor mazé 2829 nombor, Muslim Córifor mazé 1914 nombor. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الشهداء خمسة: المطعون والمبطون والغرق وصاحب الهدم والشهيد في سبيل الله. Fañs kisimma manúic un cóhid en hoiyé. Ér bútore doriyar dhufi moron. Tóile manúic zibá gaire córi hijrot gorí zargói de rastat dhufi zodi moijje de óile, tóile íba hísafe, yáni cóhid no óibo né? Hás goríyore Imam Ibne Kudama wa gairuhum ba aijja hoódde ki, eçe hádis ibár mazé fokot doriyar dhufi moron, íba córi udda gaire córi, honó ki nái, koid nái. Leháza doriyar mazé dhufi zatte hóde íbar cóhid kuwá zaibo. En hoitó baáz ahale elome, baáz ke hoódde ki no, íbar cóhid kuwá no zaibo. Kiyólla gaire córi íba. Íbar mora ziyán asé gaire córi óiye. Etolla buli íbar cóhid kuwá no zaibo. Kiyólla ki zano íba asem, íba gunágar. Háram cizor mazé murtakeb óiye. Kiyólla íbattú no za foittó. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, mazé íba hoitó zadde. Nize nofsore nize hálak goijjé de, íba honó doriyar dhufi moijje de no. Tui hoilé faro niki ze, ebar somot doriyar dhufi mori zargói de, cót cót, házar házar, tók házar. Tóile tuáñr nofsore tui ki goijjó de? Doriyar mane hálakiyotor mazé tui dháli diyó de. Leháza tuáñre cóhid kuwá no zaibo. Ere ulama ókkolor mabainor mazé ikhtilaf, ek forik ulama ókkole hoódde ki cóhid kuwá no zaibo, ar kisime hoódde ki ere hádisor mazé endilla, yáni bil ma'siya, gaire ma'siya honó koid nái de, etolla gorakor masala íba am de, mutlak de, ei hísabe cóhid óibo, en hoitó sar, kintu rajih koul mot íba cóhid no óibo. Ar acá gorir, kiyólla aksar ahale elom iye koul iyanor raye, yáni cóhid no óibo de iyanor. Kiyólla íba nize baade nize nofsore ki goijjé, hálak goijjé de. Íba hoi no fare niki, rasta amon nái de iyan. Tóile há, ordek thiañ zibá fariba, incállah hálal óibo, iyanor mazé honó cók nái, kiyólla kintu manúic íba hijrot gorí giyé de iyan gunágar. Iyan gunágar, iyan guná, iyan masiyot. Iyanor mazé honó cók nái. Kintu ere zaiyóre malik udda asé, mozdur mabainor mazé ettefak ói zibá, thiañ zibá hamar, 5 gónta, 6 gónta, 10 gónta, íbar mehénnot thiañ íba lodde, hísabe íba, iyan íbar hálal óibo. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyanttún añár uggwá muhtaram bái beci cúndor sual loi házir óiye, جزاه الله تعالى خيرا. Tañí sualor mazé hoekkán jus asé, er bútore ek nombor jus óilde ki, hodún manúic dehá za de burot goríyore Malaysia za, gaire córi, yián hókumotor ejazot sára. Endilla gorí sófor gorón, yián ki jaiz naki jaiz no? Toi ére Malaysia wagaira zaiba de asé, endilla gaire córi nizam sára ére zaiba de, ére foicá hamar. Thiañ un ki jaiz naki jaiz no? Tesara arekkán mosola óilde, zaibar somot rasta gáñça doriyar mazé dhufiyóre mori zargói. Un ki cóhid hoó zaibo naki hoó no zaibo? Añí onorar muúntu añár muhtaram sualor juwab loi házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق.